menjadi pencerahan bagi kita, terkhusus umat Islam dan orang-orang yang beriman. Ya. Al-Quran itu dijamin, dijamin najagaiyangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro melo ipake pacaddio-diowi to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, pada idi maneng tu, kemudian laiancamkan ero tau mabbokoe atinna pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, Pak, ini kenapa? Itu? Oh ya. Iye, tanumi kong ka anu. Makkeda, "Inna nazzalna dzikra." Ya, tapaluppui, tapassui. Tapaluppui, tapassuti, Pak. Iya je tu idi, Pak. De na gaga masalata. Ampai tollele-tollele ko siddi onrong masigi. Iyaro tokke seddena masigi me paringkalingai. Iya. Iyaro de naicecca, naisinggung, melo de je nacocok tali monro ko bertahan makko tu. Iya. Masakka mai ina-ina, matinro ko kibburu e, masa mai ina-ina, ite ko yessang lao kibburu e. Iya. Tapoji memang ni agagatta kong ka tapoji ko tu. Iya. Siddi wettu matu massarang, ana appo manittu, baiseng, ipa, bola galu dare, toko, senso, somel, massarang maneng itu matu. De gaga tau tia gaga. Oh, pakkudu aga jama-jamatta ko tu tapake matu massarang. Indo anakta je make cawe. Iya. Belli mi torone ko makkeda sehidup semati. Mate benena mabbene tu. Na de na aga yala loki buru ko dito pendapi aja lette dito mate. Taro na mate benewe. Atau melo mai moje ampai aja tapuji na. Barakallah, mudahan ki jasa diku safari. Mudah-mudahan karena safari ini, karena ini adalah ibadah, ketaatan, ketaatan itu, Pak, menolak bala. Menolak bala. Mudah-mudahan kamputta Sidrap memang laleng angin, memang laleng wae, tapi iya tonaro yapperluangnge nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Iya. Naseng Puang Allah Ta'ala ayatna, "Ya ayyuhalladzina amanu urka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khair la'allakum tuflihun." Iya, ko iyaro tassijori mi je tu aya, genna nilai pake tuo, apalagi ko 30 ni juz. Iya. Padona waseng makkeda, "Inna nazzalna dzikra wa innahu lahafizun." Majeppu sitongenna Puang Allah Ta'ala panonnorengngi kitta Al-Quran, le paham maneng iyaro makkeda, iyaro Al-Quran pole yase langi pitu susungnge napanoreng Puang Allah Ta'ala nantara malaikat Jibril, natarima ale malebbina Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napatatteppai dua onroang, Mekka sibawa Madinah. Mekka engka Ka'bah, engka Hajar Aswad, engka air Zamzam. Madinah engka Masjid Nabawi, engka kubur Nabawi. Disebut Islam dan ada Al-Quran yang dipelihara. Tidak ada kitab di dunia ini yang bisa bertahan ribuan tahun. Ini Al-Quran mabbicaraki, depa na iyaro, maka dia mabbicara lekka dapurenna mi Nabitta lao Madinah, sisebbuni 440 taung makkokko. Alhamdulillah wa syukurillah, iyaro Al-Qurangnge, depa tu nengka nataggiling-giling, ya mancaji ta, ba mancaji nu, iya. De tu nengka tangkalinga kendoki gare niga tau pajokka koe. Makkeda maneng tu te, "Ghairil maghdubi alaihim walad do maneng. Cappa pulo pemmi bawang koro, iya do, sibassa, pada tu bentukna, pada modelekna. De tu ga tau makkeda, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Singapura, Jepang, Amerika, kuman, iya kanja'ni di agamata napiarangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukur. Dan Al-Quran bisa dihafal. Mana kitab bisa dihafal sebelum Al-Quran itu? Ko kampotta mega ladde pakkapala Al-Quran ya Sidrap umumnya itu, Pak. Ye, di Pangkajene, di As-Salman, di As-Salam, di Ar-Rasikhun, luar biasa kita ini. Mudah-mudahan insya Allah menjadi Sidrap ini contoh dan tauladan bagi kita di daerah lain, supaya ini safari ini. Moje mate ko mata, mate siddi, engka si siddi aja lah paja. Iya. Mate pi nappa paja. Malasa Ji Mursi, engka si Haji Mursi baru. Mate si matu Ji Mursi, engka si passellena. Iya. Sebab tannia iya jama-jamangnge, tannia persoalan biccu, persoalan battoa. Magi na battoa? Persoalan masa depan. Yasengnge masa depan akhirat, iya lino tu masa monri. Ini napahang tau sisa tutuangnge. Aga masa depanmu? Negeri akhirat yaseng masa depan. Hari kubur. Iya lino iya mesalai, meya bokori. Hari belakang ini dunia. Yang masa depan, ke depan, lo, ke depan mana te, melo mana lo kiburu e. Konta, kongka tau tia lao kiburu e, catat nomor HP-na. Rita makkeda niga appang iyaro tia lao kiburu e. Moje tia, tia le ule to, Pak, le ule. Tia aja lo sitongenni tu tau e, tia lo. Iya, apalagi to madosa, to madoraka, tau kafir. Mabboko atinna ko Puang Allah Taala, majjallo ko karanda, itu dalam hadis yang panjang diceritakan. Itu ko tau mabboko atinna mate, majjallo-jallo ko karanda. Iya. Kenro ka aja membawa, kenro ka we nappa na aja engka kampong melo lawe, kenro ka aja membawa. Bennengnge nengkalinga itu pangessana de nulle tahangngi monro, naddemperengngi itu to matewe. Tapi naengkalinga olokolo lengnge, naengkalinga masana nyarengngi sapingnge, asue. Engka te ule itu makkeda asue nale de cinya mancaji asu mua, de to mancaji tau. Onro jinne itu yasengnge mancaji to, coba rana-rana aja tu ko meloi kuyu kuru-kuru aya e, rite-rite aya e. Bahayana tau e ko de nalolongeng patunjuk. Bahayana ko lino, bahayana ko kiburu e, bahayana ko padang mahsyar. Tasakame aja ina-ina kampong meloi laowi, kampong kiburu. Depa nengka tolao tu idi. Dua, padang mahsyar. Biasa tengkalinga ro riwayatna padang mahsyar, sijakka matanna essoe, kessi'na bawang padang mahsyar. Mana saudaranya anu, ibu anu, Mbak? Hah, mboten enten. Sendiri nggih, yo. Oh, melas. Ibu e mboten tegel. Ibu e ajwe. Atau yang lahiran ibu. Maka pellai lejja. Berselawat kita alaihi wasallam yang tidak bisa lao ri Puang Allah Ta'ala, makkeagama agama selleng, makkenabi nasaba Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dena napoi Puang Allah Ta'ala koro makkeda, wa kitabul Quran. Mutlak ni tama ero Al-Quran ekkoro. Uppanna nakke Puang Allah Ta'ala tauwe, nakke nabi Nabi Muhammad Rasulullah sallam, kemudian makkeagama agama selleng, mutlak iyatu pedoman hidupna, iyana riaseng Al-Quranul Karim. Mamuare insya Allah megaki massalawa ro ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, kemudian sibawa keluargana kasi ale malebbina Nabitta, ibaca sejarahna, kega je wettu nanyama-nyama kasi Nabitta. Iye. Malleppang lekke'na, malleppang lekke'na nataro appe. Cedde-cedde terrisi, iye. Nabayangkan negeri akhirat, lino, iye. Iye idi, wae, ya ko aja nalo cerita ke bolata je napa tau sogi manengi itu. Iye. Onrong matinro tamupa je tu bae. Kanja'na, pura si makkamara, mabboco si, maspring bed si, makkipas angin si, mappatuo obat nyamuk toi, made sisa je nami, iya tu tolino, de atu melo na ganggu-ganggu, iya. Hanya mencoba-coba ganggu ke tau lino, iya. Pura ko na penyok-penyok, iya. Ya kongka utu me ganggu-ganggu ulunna makkunraie, nakkibara ko jakka jarung. Sangadiku pade nalai. Iya. Ini kemuliaan, ini adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan selawat kita berselawat kepada Nabi Rasul sallam, kemudian nanti kita ada hak dengan banyak berselawat kepada Nabi, kita ada hak untuk mendapatkan syafaat yang hidup kita di akhir zaman. Kalaulah bukan rahmat Allah, pakkamasena Puang Allah Ta'ala ridi, Pak, Bu, inilah kehidupan kita yang terbaik, yaitu ke bolata. Imunri mi itu, maccio-cio mi ko teppe'ta itu. Pemberian yang termahal dari seluruh nikmat yang Allah titipkan kepada hambanya. Dega cau kanja ta koi paddakkareng teppe, bapak-bapak, teman-teman lebih kengke hadir. Iya. Siaga engkana bolata, siaga laonna galutta, siaga deretta, siaga yatu wijatta, anakta, appota, anu melo maneng mi je isalai itu gaga. Iya. Iya teppe iti mate, iya janggo iti to tu mate, iya janggo ki, Pak, sunnah Rasul yatu. Iya. Janggo-janggo talinakenna kasi sasarang. Janggo-janggo si, janggo-janggo si. Mana mani ro janggo kasi aga nagorakko? Nagako? Iya. Iya. Ya ko janggo-janggo dega baca-bacana tu, dega baca doanna baca. Ini na pale ko tu ya ma baca doa. Baca doa salama, baca doa wariala, baca doa petta nabi, baca doa bulu lautang, bulu rijang, kapuina buaja, anak mallajang, cera addeng, cera nyareng, cera, pigau manenni ko tu. Iya. Panre galung. Mo je galunna napanre to. Iya. Ko de nagguru tauwe, Pak, makkoro keadaanna. Idi upe paga napaddakkarengngi teppe Puang Allah Ta'ala. Mekegi monro upetta, sibawaki lakkaitta, sibawaki anatta, sibawaki beneta, tapassuo to kanja'ta, de tapaduluikan makkeda makkacaca togi, maga togi totoe. Iya, melo moje isalai ya totoe tu. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Iya, ai, mega je ayat, mita ladaki maccarama tu, ko mega ladde yanongi, Pak. Milisi pe amero ayat purena ipau. Insya Allah, dengan selawat kita kepada Nabi, mudah-mudahan keluarga beliau, istri-istrinya, dengan anak-anaknya yang mendampingi beliau sehingga dia sukses membangun peradaban kemanusiaan yang sangat singkat, cuma 23 tahun. Yang tadinya Mekah, orang Mekah, orang nasa gurutta Pukali almarhum, Allahumma ghafirlahu warhamhu, tokoh kita di Sidrap, tokoh kita di Sulawesi Selatan ini, peradaban yang paling buruk di masa itu adalah peradabannya bangsa Arab. Dega cau jai ampe-ampena bangsa Arab e, gangkana okko toniro napanonno Puang Allah Ta'ala wahyu untuk robai peradabanna bangsa Arab e. Masalah ekonomi, masalah kekeluargaan, masalah kehidupan bersama, semua itu rusak. Ekonomi, sosial, budaya, politik, hamkan nas, hamkan, aga asenna, militer, rusak semua orang Arab itu. Jahiliyah Arab, sehingga Nabi datang membawa cahaya yang benar. Mereka dalam jangka waktu yang singkat, orang kaya bersahabat orang miskin, orang budak bersahabat dengan tuannya. Orang seperti yang kita bangun ini, peradabannya ini safari sedikit demi sedikit, ya. Asagi safari dia na heba, napasilinnereng, aqimus salata wa yu'tuz zakata. Tojo sempajanna, passu sekke'na. Wenni pemeng, insya Allah, tapassadia ro tau de namampu sekitar we, nabage-bageangngi sekke'na, hakna. Sidrap ini sudah ada keberkahan. Kenapa? Sudah ada interaktif orang kaya dengan orang miskin. Uppanna tau sogi e mainge'ni, dena nangaui sekke'na, pa itu sekke'e tania di punna, anunna tau itu. Aja lalo tamelo garengkeng itu anunna tau e. Uppanna takkatania itu sekke'na tau e, tatajeng mancaji lasa itu, Pak, tania anutta. Ibu, ko engka dalle nalengngi bapak e, aja tala manengngi. Podangngi jolo. Massuni ka sekke'na bapakna, ya ko depa nassu, passui jolo. Standar persyaratan menjadi seorang mukmin adalah keluar zakat hartanya. Magi na to massempajangnge poda passu sekke'na, ya ko to de nassempajang, aja na tatajeng na passu sekke'na, sempajangnge lagi degaga anggaranna de najama, ya apalagi ko sekke'na melo illau. Iye. Dega teppe'na. Iye. Rekke, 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 rekke matteru. Iye. Dari toni je yaleng ase, mabbua yase na nappa yaleng lempe. Nappa nasa massuni sekke'na ro, aga jalo massu sekke'na. Iye. Nale lempe itu gaga de nunne male patasi tuoni asewe dan sebagainya. Uppanna nengka agaga napanonno Puang Allah Ta'ala paccoba pada laoni, isurumi itu makkapesa-kapesa itu tau monro ko tu kampung itu, iya. Nulle engka persoalan battoa, engka kemaksiatan, okko tu nabangun te jadi nalojangi Puang Allah Ta'ala. Aga pallojanna Puang Allah Ta'ala? Api. Aga pallojanna Puang Allah Ta'ala? Lempe. Aga pallojanna Puang Allah Ta'ala? Anging. Aga pallojanna Puang Allah Ta'ala? Longsor. Yakko tolino mamparengngi ceramaiwi, tasse ya si, sekke si, sekke si, aja mo ana taleng. Asa kapa ya male ku mappasu sekke i. Anak yatingnge mo ko seddi bolata, anureta, appota, amureta, janda-janda ya rua-rua anakna rojo ni bolana den jampangi. Iya, iya moro kasi tarupang, iya magalumo engka mo galukku cedde. Iya. Tona rowanre siba anakku. Alhamdulillah wa syukurillah, upalisuni. Cawe ni Pak di, lupa. Huwallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Jazakumullah khair. We, nikmatna je kasi. Kasi we napinrikang ita we, we kanja pa. Iya. Siattaunni minung. Siattaunni dio. Siattaunni mappepacci pake we. Niga we tapake, iye. Mainge-maingeki di tekko tu saliweng. Iye. Iye, paringerangiki, de gaga gatta tu tangkalinga ya e. Iya tu ceramai, Pak, napoji tauwe. Cubanna engka tau lao paressai, engka tau ko terasna makkokkoe, tuda-tuda minung kopi, sibawa benena mangkalinga ceramah. De minru lao pusara paressa si, Pak, nasa si matu layano. Iya. Engkalinga na, iya ceramai, Pak, kebutuhan. Agama ini kebutuhan. Bertuhan ini kebutuhan. Buktinya, nakennai lahar, makkedani, "Ya Allah, ya Allah." Tsunami juga di Palu kemarin, waktunya naik. Aga naseng, makkeda, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Engka to tau macceramah, telepon. Tabe, sedang ceramah, de tu terima telepon. Sangka apa? Jaji, iya tu yasengnge fitrah naluri kemanusiaan tidak bisa dipisahkan dengan Allah, tidak bisa dipisahkan dengan Rob, karena Rob dia adalah penciptanya, dia adalah ciptaan, dia butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang biasa butuh kalau sudah kesusahan. Ya. Majjallo ni wae, majjallo ni tanae, menre toni wae tasi'e, kenro ko melo maddakka. Kembali kepada Allah, pasti ngerra puanna, fitrahnya sendiri, hati nuraninya pasti dia mengatakan, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Namu siaga tana, legorai poda makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," nangkalinga de natangi. Hebat ciseng tolino. "Huwallazi akhrajakum min butuni ummahati." Iya sasaranni ceramata iye, maccenni matu loko to mateppe'e. Engka aya nabatangenna alena, saudara-saudara malebbiku ro Bapak Al Ustaz Effendi, SAG, teman setia saya yang selalu beriring di safari kah, di masyarakat kah. Dia yang mengaji, saya ceramah pernikahan atau saya tidak bisa mengaji lago-lago pada alena. Luar biasa dia punya suara itu. Luar biasa. Dia juga pengaji, dia selalu mengaji, dia juga guru pondok pesantren, dia juga imam. Wah, mudah-mudahan beliau insya Allah dimasukkan oleh Allah dalam surganya, kemudian kita ikut-ikut. Ya. Tabe Ustaz Effendi, besok-besok kalau saya ada berdiri di pintu surga belum dari keputusan masuk, pada tagetta bawa na tama, ya. Tagetta na tama, anggota ada muye puangnge aja na tano. Ya. Pada di Pak, tama moki jolo, idi na jo tama. Ya, munri Pak, ya Pak, munri Pak kasi. Ya. Siba anakku, yang penting tama manenni, merana mallebine marappo. Iya. Aman, de aja lalo tatama ranaka pa aja tacoba-coba, kemiki coba-coba enreki tu daku komporo gas e. Iya. Esterana mo pero de paga marigaga ero. Iya. Alena Puang Allah Ta'ala passuki pole ko babuana tomatoatta, alena, "Huwallazi akhrajakum." Alena Puang Allah. Jadi iyatu tauwe de gaga laleng tauwe je tu ko de namelo tunru ko Puang Allah Ta'ala, de gaga laleng. Iya. Tidak ada jalan selubang jarum pun kecuali orang itu taat kepada Allah. Iyako maccami te matana-tana, iya je tu sitongenna caramae, mo jadi tu maccarama, Pak. Coba de gaga sunnah Nabi, contoh, makkeda iya riasengnge ingat mengingatkan, iya je idi, Pak, dena nacaramaiki, cuma dikuatkan. Masseki matu teppe ta tamate. Purani. Iyaro gunana seperti itu, sampai minggu-minggu, minggu-minggu, minggu-minggu. Supaya ko meloki gare coba seperti, tabe, Pak, tapappiso gare massaperi jolo sitaung. Iya. Pasti tidak mau. Karena kenapa? Ceramah ini sudah menjadi kebutuhan mutlak bagi kita. Sudah enak mendengarkan ceramah, walaupun ustadz marah-marah di atas. Itu je tu macet, itu ustaz idi. Meloki mabbakar. Meloki laibakar iya tu teppe'ta, ilanro, iseppo itu teppe'ta, laibampa, laibampa ero atitta dengan ayat supaya masseki, masseki nappa mate. Tanda je mateki mako, mateki pertoni atu tuo. Maga mana ko mateki? Wala tamutunna illa, iya ko mateki amanni, iya mito masussa patu mopi ko lino. Iya. Urusanna manila, urusanna itie, urusanna benewe, urusanna ana'e, urusanna appoe, urusanna bolae. Pura si munri, yolo si, pura si munri, WC-na mattingka, palaponna si, lampunna si, abissa kajenna si. Mega ladde urusan ko lino. Ya, poko tu mate na selesai urusan, mangka gulu rijang tajang meni ba matu nakama lino. Iya. Akanyameng. Napassuki pong okko mopi wettatta. Iya ndo'ta tu natampumi ko ri laleng. Iya, tabayangkan batena Puang Allah Taala, Pak. Marupengngi okko mopi laleng wettatta itu ko lino, maccani mappau. Makkitani matanna, makkemani sumpanna, marengkalingani doccilinna, borro-borroni, magalani jokka. Coba gare ko laleng pettang, niga melo maciko-ciko ko laleng pettang ro. Alena Puang Allah Taala lanroki koro asera uleng 10 essona, napiaraki ko tana tomatoatta. Luar biasa, masa muslimin. Hidup, orang hidup itu dalam perut. Dena tingerangi, tallupaini itu, manu pini bacangi ayatna, Pak, tau lino patakkalupang, iyanaro ampengke ceramah. Makanya ini keberkahannya Sidrap, safari bisa bertahan. Sedikit demi sedikit, iya tona aja magala elo. Iya. Tollo lisu more, tollo lisu more, iya ko tiapi losso e baja pi, de, kenro ko mello aja. Iya. Ko tiako anakmu pai tajeng. Ko tiasi anakmu, appomu pa. Ko tia appomu, mateni ustaz e. Tapi engka si ustaz baru tu. Iya. Nah, ini tidak boleh, ini peradaban kemuliaan, ini peradaban kemanusiaan, bukan mengurus bangunan, bukan mengurus perkebunan, bukan mengurus persawahan, bukan mengurus peternakan, perikanan. Ini adalah urusan berkaitan kehidupan manusia di negeri akhirat kelak nanti. Iya. Banyak orang mau pulang di dunia, dalam Al-Quran itu jelaskan. Iya, matu pi ko melo muki malampe-lampe utambayang. Iya. Alena Puang Allah Taala passuki pole babuana, aga naseng Puang Allah Taala, "La ta'lamuna syai'an." Tidak ada sedikit pun ilmunya, tidak ada hartanya, tidak ada pengetahuannya. "Wa ja'ala lakumus sam'a." Kemudian Allah memberikan dia itu adalah pendengaran. Kemudian wal absara, nalengi mata Puang Allah Taala, wal af'ida, nalettokki ati, alat pendengar. Iya doccile tu ala parengkalingami, iyaro papparengkalingata pabberena Puang Allah Taala. Marengkalinga maneng ga tau engka doccilinna? Make ga tau engka doccilinna de narengkalinga. Nasaba magai ala-ala parengkalingami doccilewe. Makkoto tu matae ala makkitami. Niga pakkitaki? Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi-lebbi patie, magi naiya tellue maladde napau Puang Allah Ta'ala, pokok i ri lalenna atuo-tuoanna tau yasengnge doccili, pokok yasengnge mata, pokok yasengnge ati. Karena inilah yang tiga indera ini bisa merekam untuk berkenalan interaktif dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hati mendapatkan petunjuk. Ya. Ampe tu korma kade cappa. Ana, la'allakum tashkurun, agar kamu itu, apa yang kita syukuri, petunjuk hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Kaum muslimin, tattutu matanna, teka adalah azab yang pedih. Di mana? Di dunia.